Bros, you get, Hey, but abeg give me this. Okay, sorry. Settle him first. Me, I wan buy something. Me settle am. Buy na me. No, no, bros, no worry, you first. No, no worry. I no dey rush. I'm not in a hurry now. You, yeah. Bros, abeg, attend to. Bro, na you first me come. Make me settle you. Settle am. Me go so that we go. Bros, wetin you want? No be me tell you say make you attend to am first. I'm not in a hurry. Eh? Even where I house sef dey hot, I just wan, you know, make breeze enter my body. So like this, shebi you wan buy something? I wan buy something, but buy now. First, you first come, first serve. Na so they do am. First come, first serve. You first me come, they go serve you. You go go. Me now, I go buy my own. I go go. See, see, abi? Make I talk. See, make I talk. See, wait, wait. You know, wait, na, bros. Abeg. Oh yeah, oga, wetin you want, abeg? Oh, ah, bros, na just dey do like that. He say make you. No, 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 no. See, I'm a gentleman. I no dey like me dey rush something. He first me come, me him buy him own. Na so I dey do something. No, you wan come do partial now? No, then go buy first. You be gentleman. Yes, na you go buy first. This kind of weird, weird. That one. Sorry, sorry, I talk to her. No vex, I talk to her. See, you know the person, eh? How this kind of person want to be gentleman? Eh, na you want to be the person for this, for people matter. Settle am first. See, make I tell you. You know say everything wey you go dey do, they go say ladies first, ladies. I no be woman. When you go dey tell me say me first? Hmm? I no be woman. See, make I tell you the truth. See, where I for come, we no dey like quarrel. We dey like maybe say make we do things accordingly. Now, please attend to him first before I will. Bros, shebi na you first me come. Ah, Oga Chemist, you understand the thing I dey do? Settle am, buy wetin you wan buy, go. Then you go settle me. What kind of woman be this? Ah, no, me sef, I no be woman. Make dem first settle you, make you go. Bros, talk wetin you want, abeg. I get something wey I dey do. Bros, I don tell you say attend to am, please. Bro, na you first come, give am, make you just. Na you first come, na you first come, na you first come. Yes, sir. Una good afternoon. Hold on, bro. Yes, abeg, give me condom. One pack. One pack, abi? Yes, one pack. Thank you. Bros, abeg, give me condom. Jesus. So, na wetin you wan buy? Ah, now you come dey shame for me, no now. No, bro, na wetin I wan buy o. Now you come dey shame. Ah, bros, abeg, give us condom. Na wetin you wan buy? That guy get mind o. That guy get mind o. Na condom I wan buy now, na there the. I swear, give us condom, abeg. Give us. Na the last pack that guy buy so. Jesus. Eh? No, na you go check inside condom. Ah, and that guy buy one pack o. My body don full like this o. E don full, as in, I need to discharge. Na you cause this thing. And that bros buy one pack. Bros!